Banna ba babedi ba sebetsang lefapheng la dihlapiso NMDS ba lokollotse ka beili ya dikete tse 5 tsa maloti motho ka mong ka mora ho hlaha lekgotleng la maseterata wa Maseru ka qoso ya boshodu ba tjhelete ya mmuso wa Lesotho ka la pele la bekeng. Da le tanya o sonto mongile le ngao a go re fa ga utlwa re o bona la hlile ha o ka kengwa nko fatshe ka mona ka NMDS o ka nna tswa motho banna ba babedi e mong ke ditebo thaba mahula wa mabite thabaneng ya setsa gona mo le ka le tlhapiso la tswana le mong kolobe motlaleng ntwa wa tsamai kanete ba tlile go tlela matsada ba go swa ka bo tlhakanyetsi ndate dipakeng tsa selemo sa dikete tse pedi le mashome a mabedi a motso mong go tla fihla sena se go sona selemo batho ba no ka kopanelo ba ile ba fana ka bopaki ba banka ba leshano ka ba bolotsana ba bontsha ha e mo senoko mogolong le zokulo kwella ba patetse mokoloto wa bona mono NMDS wa boleng ba dikete tse go bontsha maluti mme taba eno e se jwalo ka ba ne ba hlalosa hore ba se ba yeng ntate ke ra hona ba ne nka tla le go tlhaga jeno ba go tswa ntate ho itse ke ba neng ba ne ba etsa jwalo ka ba tshwe jwalo khata uba ba ne bona ba se ba tswe dipehelo tsa daily ba tla khutana go tembo le go utlwa ona bunyane ba ka bona eta ba se ai ba ka hana ba tla hana ka se empa ha ba dumela ba tla dumela ka se ntate mokhutsana ka mo lo go tsoka daily ya dikete tse ana tsa maluti mme ba ile ba tla o ile ba dire ke le kaofela